بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba i tmurt. Sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ɣur-wen i tedwilt-nwen tacerɛit i d-ittɛeddayen lawan-agi, deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri. Isqerdec timsal i yeɛnan lumuṛ n ddin, yerna ḥetta lumuṛ n ddunit i yeḥwaǧen nnaṣiḥa neɣ awelleh. Akken i tuzzel lɛada, daymen nesɛa inebgi lḥerma-nneɣ. Ass-agi inebgi lḥerma-nneɣ d Ccix Buɛlam Ǧuhri. Ansuf yes-k, merḥba yes-k a Ccix. Allah yesselmek a Ccix. Lmendad tura aql-aɣ nettheggi ccehr Remḍan, aggur n Remḍan d aggur n lbaraka, ncallah, ncallah, aggur useggas-agi d win ad d-yawin lxir, ad d-yawin ṛṛeḥma, ad d-yawin tagmat, ad d-yawin akk ayen yelhan. Ayen yelhan ad ɣ-t-id-yawi, ɣef wayenni neḥreṣ nekkni i tedwilt-agi-nneɣ, ad s-nheggi ccehr-agi s tedwilin-agi ad d-izwin ccehr-agi, bac ad d-nbeggen deg-sen ayen yeɛnan tuẓumin, ayen i d-yeddan i ccerɛit i d-imeslayen ɣef tuẓumin, yerna d ayen imeɛnen, xaṭer tura mačči d aselmed ad wen-nesselmed, mačči d aseḥfeḍ ad ken-nesseḥfeḍ, walakin d asmekti ad ken-nesmekti. Win yeḥṣan, atan d azegged ay izegged, win yeḥṣan ara, atan d lmunasaba, d lfurṣa bac ad yissin ayen ur yessin ara. Akkagi, bla leɛḍil, nebdu s wawal amezwaru, Ccix Buɛlam, akken iban s wawal amezwaru, acu n lḥukm n ṣṣiyam, tuẓumin, akkagi ɛumumen akken i d-idda yeswal, ncallah. Wanus, acu n ddalil mecruɛiyen, xaṭer tikwal lɛibad akken s teṣḥi yettwafreḍ Remḍan. Bṣeḥ anda i d-idda deg wawal n Rebbi, neɣ deg wawal ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ayen i d-yessefken belli wayagi yelzem i lɛebd lmumen ilaq ad yuẓum. Ncallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه إلى يوم أن نلقى الله رب العالمين. Ccix Muḥend Uyidir, akken i d-tenniḍ, yeɛni, aql-aɣ i d-nettḥeḍḍir iman-nneɣ i wakken, ncallah, ad nesteqbel ccehr Remḍan. Neṭṭalab deg Rebbi subḥanahu wa taɛala ad ɣ-yessider arma, ncallah, yeɛni, yudef-d fell-aɣ yinebgi-agi. Amin, ncallah. Ṣṣaḥaba, ridwanullahi ɛalayhim, qqaren, yeɛni, ɣef lbaɛṭla, qqaren, yeɛni, Ɛebdellah ben Ɛebbas iqqar-ak, ad neqqim 5 cchur, 5 wagguren, mi ara iɛeddi Remḍan, nekkni neṭṭalab Rebbi ad ɣ-yeqbel win i iɛeddan, mi ara mazal 6 wagguren i wakken ad d-yaweḍ Remḍan, ad neqqar, اللهم بلغنا رمضان. Ya Rebbi, ssaweḍ-aɣ i wakken ad nɛic Remḍan iṭnin daɣen. Nekkni daɣen ad nini, اللهم بلغنا رمضان وبلغنا ليلة القدر وبلغنا ليلة العيد، u teqbel-d seg-neɣ ya Rebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, kra yellan d ṭṭaɛat. Amin a Rebbi. Deg wayen i d-iṭaɛen ɣer sswal, ɣer usteqsi, ṣṣiyam, yeɛni, ɛumumen, yezmer ad yili d lferḍ, yezmer ad yili d ssunna, d lmendub, yeɛni, yezmer ad yili mubaḥ, d leḥlal, yezmer ad yili daɣen ṣṣiyam d lmekruh, yezmer ad yili daɣen-nni d leḥram. Ɛla ḥsab, yeɛni, n lewqat, ɛla ḥsab daɣen n lḥalat n yemdanen. Ma yella ɛla ḥsab, yeɛni, matalan, lewqat, mi ara d-yas, yeɛni, waggur n Remḍan, yewjeb fell-aɣ Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala i wakken ad t-nẓum, yeɛni, i wakken ad t-nuẓum. Fa d acu daɣen i yernan ɣer ṣṣiyam lmefruḍ-agi, yeɛni, ṣṣiyam n lkeffarat, sawa d takeffart, yeɛni n ṣṣiyam, neɣ d tikeffarin iṭnin i d-icerreɛ Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, matalan, lqetl lxaṭa, limin iḥenten, yeɛni ḍḍihar, xir Allah, yeɛni, d tkeffarin akka i yellan, Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala icerreɛ-d zzi-sent, yeɛni, tamsalt-agi n ṣṣiyam. Tamsalt tis tlata i yellan ifreḍ-itt Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala d lqaḍa. Wayen yellan, yeɛni, yettusayal zzi-s lɛebd deg ayen yellan d lferḍ, ixellef-it ɣef lweqt-is. Akka am lqaḍa, yeɛni, n wussan i yečča lɛebd s lɛuder deg waggur n Remḍan. Wakadalik, rnan-as lɛulama nnudur. Nnudur-agi d ayen ara yefk lɛebd, wemdan, d lweɛd gar-as d lwaḥid Rebbi subḥanahu wa taɛala, u yewwi-d, yeɛni, ad yewfi s lweɛd-is, وليوفوا نذورهم, i d-iqqar Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Yewwi-d lɛebd ma yella yefka nnadr, yefka lweɛd gar-as d lwaḥid Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ad iweffi, yeɛni, s-yes. Wayi d ayen yellan, yeɛni, d ṣṣiyam lmefruḍ. Ma yella nezzi-d, yeɛni, matalan ɣer ṣṣiyam lmendub, xaṣṣatan deg lmadhab lmaliki, ɛla kulli ḥal, ara d-nessekles, yeɛni, wa d-nawi, ad d-nessukkes annect-agi. Netta i d laṣel. Netta i d laṣel, وهو عمل أهل المدينة ɛla kulli ḥal, fi d-yufa fell-as, yeɛni, imezdaɣ n Lmadina i iwerrten abrid ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yellan yemṭel dinna di Lmadina. Ɣur-neɣ tamezwarut, 9 ayyam imezwura i ccher, yeɛni, Du Lḥiǧǧa. 9 ayyam imezwura, umbeɛd mli yettأkkden akter ssunna lmu'akkada, lmendub lmu'akkad, d ass-nni n Ɛarafa, ass n lwuquf n Ɛarafa. Ɣur-neɣ a ccix, ɣalib lmuḥerrem, yeɛni aggur n Muḥerrem, acḥal yebɣa yiwen yuẓum zzay-s. Lɛali-t merra, yeɛni, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, teqqar-d Ɛica, ur ẓriɣ ara yiwen waggur i yella yettẓummu-t deffir waggur n Remḍan, yeɛni yella yettẓummu-t d akemmali, akter waggur-ayi, yeɛni n Rajeb, yeɛni yettẓummu zzay-s Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, as xir Allah. Umbeɛd d acu i yellan d ssunna lmu'akkada zzay-s? D Tasuɛa d Ɛacura. Yeɛni, asmi ara yili ass wis 9 deg Muḥerrem, neɣ ass wis 10, u ɛla kulli ḥal, i yellan d wayi d ssunna n Muḥerrem, as isezwir yiwen n wass, neɣ as isegri yiwen, yeɛni yiwen n wass, xaṭer yewɛed Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lukan ad t-id-yaf qabel-uyen aseggas-nni aneggaru, deg wacu i yella, yeɛni d amuddir qbel ad yemmet, yenna-yas lukan ad yi-d-yaf qabel, yeɛni ad s-ẓummeɣ yiwen n wass, neɣ ad s-ssegruɣ, yeɛni yiwen n wass, ad t-uẓummeɣ daɣen-nni. Kadalik min ṣṣiyam lmendub a ccix, الاثنين والخميس. Yeɛni ad iẓum yiwen, tayi d lmendub. Kul tasmana, asmi ara, yeɛni, yeɛlem belli d ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, s nniya-ayi ad ittẓummu letnayen u lxamis, xaṭer yella yettuẓum-iten Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, iqqar-d ttalin leɛmal-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala kul wass n letnayen d lexmis, u bɣiɣ ya lukan ad yali lɛamal-inu, u nekki rniɣ tamsalt-ayi n ṣṣiyam. Kadalika 3 ayyam, 13, 14, 15 n kul waggur. Kul waggur, yeɛni الأشهر القمرية على كل حال. 13 matalan Rajeb, 14 Rajeb, 15 Rajeb, 13 matalan Jumadi Lula, 14 Jumadi Lula, 15 Jumadi Lula, ayen umi qqaren الأيام البيض. Asmi icebḥanen, uṭawen icebḥanen, xaṭer zzay-sen, yeɛni tiziri xir Allah, mi ikemmel waggur yuɣal d aḥbul, yeɛni. وكذلك deg lfiqh lmaliki a ccix, صيام رجب وشعبان وبقية الأشهر الحرم. الأشهر الحرم i yezmer yiwen ad iẓum, yeɛni, zzay-sen, u xaṣṣatan Rajeb, i yeqqran, lukan yiwen, yeɛni, ad iẓum, yeɛni, deg Rajeb-ayi, u Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ittẓummu zzay-s xilla, u yezmer yiwen daɣen deg waggur-ayi n lakka n Ceɛban, ad iẓum zzay-s. Deg lfiqh lmaliki, ma yella yiwen, yeɛni, ur iẓum ara, walu kan yiwen wass, yeɛni, matalan, i 15 n yum imezwura, yekreh fell-as, yekreh kan, faqat d lmekruh, i wakken ad iẓum i 15 ineggura. Walakin yezmer ad iẓum, ad ixellef faqat a ccix, yeɛni, ass-nni, yeɛni, i yellan d ccekk. Laylat ccekk, i wakken ad ifreq gar waggur n Ceɛban lwaḥi d waggur n Remḍan. Ma yella nezzi-d ɣer ṣṣiyam i yekreh, yeɛni, ccreɛ, isemma-t d lmekruh, ɣur-neɣ ad iẓum yiwen kul ass. Semmin-as ṣṣiyam ddher. Wa afḍal ṣṣiyam i d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenha f ṣṣaḥaba, yiwen uṣaḥabi akka, yusa-d ɣer ɣur-s yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: "Ma tɛeqleḍ-iyi ya Rasul Allah?" Netta ziɣen aseggas ur mlaqan. Yenna-yas: "Ur k-ɛqileɣ ara." Tbeddel ṣṣifa-s, yeḍɛef, yebrik. Umbeɛd yenna-yas: "D nekki i d-yusan aseggas-nni iɛeddan kada, qqleɣ ɣer lqawm-inu." Yenna-yas: "D acu i k-ixedmen akka?" Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, imi i k-furqeɣ ur ččiɣ lmakla anagar deg yiḍ." Yeɛni lmeɛna-ines ṭṭfeɣ-tt d aẓummu, kuyas, aseggas kamel, yeɛni. Iɛedda Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Ya hada, faqad ɛeddebta nefsak, tɛeddbeḍ iman-ik." Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, zemreɣ ad ẓummeɣ akka, zemreɣ ad ẓummeɣ akka." Yenna-yas: "Xaṭi, zemreɣ ad ẓummeɣ." Yenna-yas: "Zemreɣ", icedded, yeɛni, yebɣa ad iẓum xir Allah. Yenna-yas: "Afḍalu ṣṣiyam, ma yella tzemreḍ-as, ncallah, ṣiyamu Dawud. Kana yufṭiru yawman wa yasumu yawman." Ad iẓum yiwen wass, ad ixellef wayeḍ, ad iẓum yiwen wass, ad ixellef wayeḍ, ad yečč wayeḍ, yeɛni. Wabittali, ṣṣiyam ddher akka yiwen, yeɛni, mebla ma yella iḥbes-it, wayi ikreh-it Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Kadalik yiwen ad iẓum lǧemɛa neɣ ssebt iman-nsen mebla ma tella-d lmunasaba ccerɛiyya. Yeɛni, deg lbal-is kan akka ad iẓum lǧemɛa, neɣ ad iẓum, yeɛni, ass n ssebt iman-is, mebla ma Ass n lǧemɛa d ass n rraḥa. D ass n lɛid, d ass n lɛid i yinselmen. Wass n ssebt bac yiwen ur ittcebbih ara iman-is ɣer wudayen, yeɛni, yellan menɛen ɣef leɛmurat-nsen kra n lemwakel, yeɛni, deg ccaɛira-nsen. Iwa, ukan ad d-teɣli ass n ssebt, Tasuɛa neɣ Ɛacura, neɣ ass n Ɛarafa. Ass n Ɛarafa, niɣ d taɛacurt, neɣ kra, yezmer yiwen ad t-iẓum, yeɛni. Fi madhab l'imam Aḥmed, ǧumhur lɛulama, akken llan zemren ad iẓum yiwen s l'ifrad, yeɛni d lǧemɛa neɣ d ssebt, ur tuqiɛ ara. Madhab l'imam Aḥmed, yenna-d, yeɛni, mustaḥab, lukan, yeɛni, yiwen ad s-irnu yiwen wass, ad s-isegru, uqbel neɣ membeɛd. Walakin ǧumhur lɛulama nnan-d, yeɛni, yezmer yiwen ad t-iẓum ma yella teɣli-d lmunasaba ddiniya, yeɛni, akka i d-tenniḍ a ccix, taɛacurt neɣ Ɛarafa. Kadalik, yeɛni, ṣiyam yawm Ɛarafa i win yellan deg lḥiǧ. Deg lmadhab n l'imam Malik, yezmer ad t-iẓum, mačči d lmuḥerrem, walakin ya lukan ur t-ittẓummu ara, ay axir. I wakken ad issixfif lmacaqqa, yeɛni, ɣef leɛmer-is. Fa idan ṣiyam yawm Ɛarafa i win illan deg lḥiǧ d lmekruh. Kadalik, ṣiyam yawm ccekk, akken i d-nenna, yeɛni win izwaren, yeɛni, i waggur n Remḍan, i wakken ur nesselṣaq ara, yeɛni, wala rubbama daɣen ur ɣellṭen ara widak i d-yeṭṭallayen ɣer ɣur-neɣ, xaṭer llan wid yeṭṭallayen, xaṣṣatan ɣer win yellan matalan cwiya mteqqef deg ddin, yettɛellem ciṭuḥ, yesɛa, yeɛni, mawqiɛ ijtimaɛi, ṭṭallayen ɣer ɣur-s lɣaci, lazem ad iraɛi iman-is deg lumuṛ-agi, i wakken, yeɛni, ur d-ṭṭallayen ara medden ɣer ɣur-s, wa ad refden fell-as, wa s-nwen annect-nni, yeɛni, iǧuz, yeɛni, deg ccreɛ. Kadalik, d acu i d-rnan deg lmadhab-nneɣ, a ccix, inebgi, mi ara yili deg uxxam, yeɛni, n lɣir, isneggef-it ḥedd, d lmekruh ad iẓum mebla laden n bab n uxxam-nni. Lazem ad t-icawer. Ad t-icawer, madam d inebgi yella, win yebɣa ad yawi laǧer, matalan, n tekrim neɣ ikram ḍḍayf, ad t-icawer i wakken, ncallah, ad iẓum. Kadalik, yeɛni, di lɛeks, ma yella bab uxxam ad yuẓum, ad yeɛreḍ lɛibad ad ten-issečč. Tura ad yeɛreḍ lɛibad ad ten-issečč, netta yuẓam. Netta yuẓam, ur ittmekkin ara daɣen, mačči min ikram ḍḍayf. Xaṭer mi ara s-d-tesserseḍ, yeɛni, i inebgi, u kečč ur tettetteḍ ara, ad t-tɛelleḍ deg lḥerǧ d ameqqran. Wannect-ayi ur idda ara lwaḥid ikram ḍḍayf, xaṭer ikram ḍḍayf mačči kan d ayen ara s-tesserseḍ, yeɛni, ɣef lmayda. Wayenama d acmumeḥ n wudem, d awal lɛali, d ttawaḍuɛ ara txedmeḍ, d ayen ara t-tcerkeḍ yis, yeɛni, i tudert-nni i iɛac yid-k deg wussan-nni. Fa annect-ayi ikkel, yeɛni, ikcem ikram ḍḍayf. Ɣer taggara, ṣawm yawm rabiɛ ayyami nneḥr. Rabiɛ ayyam, neɣ talit ayyam ttecriq i s-qqaren. Yeɛni ass n 13 deg ccehr n Dhu Lḥiǧǧa. Xaṭer deg lmadahib i ncuf l'imam Malik ikerreh-it, birraɣm min annahu ur tɛudd ara min ayyam ttecriq. Walakin l'imam Abu Ḥanifa iɛudd-it min ayyam ttecriq. Fa tanazulan, yeɛni, wa tawaḍuɛan sɣur l'imam Malik, ikerreh i yinselm, ɣas Ṛebbi ur iɛudd ara netta ass wis 13 min ayyam ttecriq, walakin iǧɛel-it d lmekruh i wakken, yeɛni, yiwen ad t-iẓum. Am ṣṣabrin. Ṣṣabrin daɣen ikerreh-iten l'imam Malik, barakallahu fik. Ikerreh-iten asmi ara yili yiwen idawem fell-asen, a ccix. Yezmer ad ten-iẓum, matalan, aseggas, ad ten-ixellef aseggas iṭnin, wa hakada. Asmi ara yili yiwen idawem fell-asen, wa xaṣṣatan isselseq-iten, yeɛni, waḥid d sett yyam akken snin, waḥid Ɛid Lfiṭr, yeɛni, s azekkuyen kan, am akken iɣṣeb ad ten-ibellez, ad ten-ilikid, ad ten-ibellez. Fa l'imam Malik ikerreh tamsalt-ayi, yeɛni. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Tura kan akka nekcem asteqsi wis sin. Mazal-aɣ ciṭuḥ, yeɛni, ayen yellan, yeɛni, iḥerrem-it ccreɛ i wakken ad t-iẓum yiwen. Ɣur-neɣ ussan n leɛyudat, ɣur-neɣ ṣṣiyam n tmeṭṭut mebla laden n wergaz-is. Ɣur-neɣ, yeɛni, ṣṣiyam sin wussan ara d-yasen deffir n lɛid ameqqran, ayen umi nettsemmi ayyam ttecriq, ass wis 11, ass d wis 12, yeɛni ass n bu yimeɛraḍen, wass n bu yeɣsan. Ass d ussan n tmexsust. Allah ibarek. Ussan n lmakla, wa wiṣal ṣṣiyam. Yeɛni ṣṣiyam lwiṣal, d acu-t a ccix? Lmeɣreb. Lmeɣreb ur ittett ara yiwen. Yeɛni ad iẓum, ad d-yaweḍ lmeɣreb, ad s-yini nekk ad kemmleɣ akka, sɛiɣ lqewwa, sɛiɣ lǧehd, ad kemmleɣ arma d lmeɣreb n wazekkuyen. Wayi daɣen iḥerrem-it ccreɛ-nneɣ. Wamma ṣṣiyam cahr Ramaḍan, Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala iferḍ-it deg Lqur'an, iferḍ-it-id di ssunna, terna tennejmaɛ fell-as lumma n Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mxallafen merra, yeɛni, la rubbama lmuslimin deg lmadahib, ḥetta, yeɛni, gar ssunna d cciɛa ila ɣir dalik, walakin, lḥemdulillah, tamsalt-agi n Remḍan, yeɛni, mtafaqen fell-as. Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala yeqqar-d: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Llam-nni n l'amr. Ttsemmin-as llam l'amira. فليصمه. Akka, fa Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ifreḍ-aɣ-t-id fi zamanin muḥedded, yeɛni deg waggur n Remḍan, xaṭer llan widak yebɣan ad ifelsfen. Nesla i kra n tmura akka, widak yebɣan ad ttxemmimen ad neqqlen Remḍan ɣer waggur niḍnin, ɣer ccetwa, ɣer, subḥan Allah. Fa annect-agi, yeɛni, ixulef ṣṣariḥ min, yeɛni, kitab Illahi tabaraka wa taɛala, illan iɛeyyen-it-id Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala deg waggur n Remḍan. Wa ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: بني الإسلام على خمس. Umbeɛd i xemsa-yi terkizin f acu yebna lislam, iqqar-d: وصوم رمضان, neɣ وصيام رمضان. Wamma lijmaɛ n lumma, akken i d-nenna, yeɛni, ulac win i ixalfen deg lumma n Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɣas a Ṛebbi mxallafent, yeɛni, lfiraq i yebḍan inselmen deg leqrun-aya, walakin mtafaqen belli, yeɛni, ṣṣiyam n Remḍan d lmefruḍ, u ceddden ɣef win ara yilin, yeɛni, yečča Remḍan, yerẓa, akken i neqqar s teqbaylit, taxatemt, yeɛni, n Remḍan-aya. Nekkni ɣur-neɣ qqaren-as ikerreṭ-it. Allahu akbar. La ikerreṭ-it, ikerreṭ. Nekkni neqqar yerẓa taxatemt n Remḍan. Yerẓa, d ṣṣeḥ, yečča Remḍan, yerẓa, ikerreṭ-it. Ikerreṭ-it. Aseqsi wis sin, nɛam a ccix, amek ay tbet? Amek ay tbet ad nekcem waggur n Remḍan, llant lwasail n zik, ɛla kulli ḥal, tijdidin, lazem ad nehḍer ciṭuḥ fell-asent, yeɛni. Wamma tiqdimin, d tidak i d-yeǧǧan ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi akken-nni tamussni ur tennerni ara, yeɛni ur tewwiḍ ara i wakken, yeɛni, ad d-tesnulfu ayen s wacu ara naweḍ ɣer tteḥqiq. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d ccher akka, 30, neɣ ccher akka, umbeɛd ikrem yiwen uṭṭaḍ akka, 29. الشهر هكذا أو هكذا. Yenna-d: صوموا لرؤيته, yeɛni aggur, f aggur n Remḍan, ɛla kulli ḥal, ad d-iban waggur-agi n Remḍan, akken i ttbanen wagguren niḍnin iɛeddan merra, yeɛni. Yenna-d: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Asmi ara d-yaweḍ daɣen lɛid, ɛassem, yeɛni ma yella twalam ayyur n Cewwal. فإن غم عليكم. Yeɛni, yella usigna, ur iṣfa ara yigenni, ulac, yekker ṛṛmel, matalan, ila axirih. Lbi'a, yeɛni, n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. Idan, ɣur-neɣ, ya imma ad nẓer ayyur, u zik-nni, yeɛni, ẓẓaren-t anagar, yeɛni, s tiṭ, u yerna ur sɛan ara ttawil i wakken ad t-qeddren s leḥsab. Xaṭer tura nekkni atan nesdukul, lḥemdulillah, deg tmurt-nneɣ nesdukul, yeɛni, rru'ya lbaṣariya, akkagi, neɣ s ttawil ḥetta n kra n ttawilat, walakin nrennu daɣenni, yeɛni, tteqdir lḥisabi, xaṭer yezmer lḥal ad d-inin, yeɛni, imusnawen deg ɛilm lfalak-agi, belli d lmuḥal ad d-ilal waggur, d lmuḥal ad t-nẓer, ad d-ilal membeɛd, matalan, 14 n saɛa, membeɛd kada, ila axirih. Fa idan ad nernu tamussni-nni n tteqdir ɣer wayen ara ad raqben, yeɛni, lijan n lahilla, i wakken ad walin, yeɛni, aggur taggara n Ceɛban, i wakken ad ẓren ma yella yudef-d, yeɛni, yewweḍ-d aggur n Remḍan. إذن صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. Kif kif, ɣer lɛid daɣen kif kif. Ya imma 29, u yewwi-d daɣen ad nekkes deg lbal-agi, ad nekkes deg lbal-nneɣ tamsalt i qqaren medden, aseggas-agi nečča-yas yiwen n wass. Ala, aggur, ya imma diɣ ad s-nečč yiwen wass, lukan ad nẓum 28. Wamma ma yella nẓum 29 neɣ 30, yekmel, yeɛni, waggur. Nekkni ɣur-neɣ 30 kan. Ad k-yeɛfu Rebbi, aseqsi i d-iteddun, ɣef anwi yelzem ad yuẓum? Anwi i yeɛna Remḍan-agi? Anwi yelzem tuẓumin-agi? Yerna mbeɛd ad ɣ-id-temmeslayeḍ, ncallah, ɣef tisebbiwin izemren ay ǧǧen tacerɛit tserreḥ yiwen, Allah ibarek, ad yečč. Awal-a, neɣ ad yerreẓ, neɣ ad ikerreḍ. Ma tebɣiḍ ad d-tfessreḍ a ccix curuṭ lwujub, curuṭ ṣṣiḥa, neɣ ad kan akka s lɛumum, yelha. Alors, yewjeb, yeɛni, ṣṣiyam n Remḍan, ɛla kulli ḥal, nhedder ɣef Remḍan, yewjeb ɣef win yellan d lɛaqel. Ur yewjib ara ɣef umeẓyan. Ur yewwiḍ ara, yeɛni, astaɣfir Llah, lɛaqel ur yewjib ara ɣef win yellan d lmejnun, yeɛni iruḥ-as ameslub, ila mexlul, ila axirih. Ur d-iwwi ara, yeɛni, ad ten-nkellef. Ma yella nesɛa ḥedd deg uxxam akka, yeɛni, yebla-t Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, bihada libtila, ur d-iwwi ara, yeɛni, ad t-nkellef, liannu ur t-ikellef ara ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yewjeb ɣef win yellan d lbaleɣ. Ur yewjib ara ɣef uqcic ameẓyan. Kif kif, ameẓyan d lɛali, lukan, yeɛni, ad ten-nṛebbi, ad ten-nderreb ɣef ṣṣiyam, walakin mačči ṣṣiyam n waggur n Remḍan merra, u yerna ḥetta win ara yilin yebleɣ, lazem ad nwali daɣenni lqudra lbadaniya. Yezmer lḥal, matalan, yesɛa ɛalamat lbuluɣ, d aqcic neɣ d taqcict, walakin yehzel, yeḍɛef, ur yezmer ara ad ilawi, yeɛni, llaẓ lwaḥid, fad, ila axirih. Fa ad nraɛi lmes'ala-yi daɣen, walakin ad neɛlem belli ma yella yesɛa ɛalamat lbuluɣ, nezmer ad s-nini, yeɛni, ur ttẓummu ara ma yella nwali lmaḍerra fell-as. Beṣṣeḥ ad yili yettusayal deg wussan-nni mi ara yemɣur, ncallah, i wakken-nni, yeɛni, ad ten-yerr. Kadalika yewjeb, yeɛni, ɣef yineslem, ur yewjib ara ɣef win yellan d lkafer, yewjeb ṣṣiyam n Remḍan ɣef win yellan d lḥaḍer, mačči d amsafer. Lḥaḍer, mačči widak ay ddren deg leɛdar, win yellan deg uxxam-is, i taddart-is, yeɛni, i temdint-is, ila axirih, ur iɛedda ara ssafer 85 kilumitr d tasawent, yeɛni. U yewjeb ɣef tmeṭṭut ara yilin fi ɣayri lɛudr ccerɛi, yeɛni mačči d nnafsa u mačči d lḥa'iḍ. Ad tili d tazedyant deg lweqt-nni, ifreḍ fell-as daɣenni ṣṣiyam. Ma yella tella deg nnifas neɣ, yeɛni, deg lɛada ccehriya, atan, yeɛni, yeḥrem fell-as, xaṭer nettu ad d-nini annect-agi deg ṣṣiyam lmuḥerrem daɣen a ccix, annu yeḥrem ɣef tmeṭṭut ad tẓum asmi ara tili d nnafsa. Yeḥrem fell-as ad tẓum asmi ara tili deg lɛada ccehriya daɣen. Atnaya, yeɛni, widak yellan ifreḍ fell-asen, u ifreḍ ṣṣiyam n Remḍan asmi ara d-yaweḍ waggur n Remḍan. Uqbel ur yefriḍ ara. Iṣḥab-agi mi iserreḥ ddin. Allah ibarek. Idan, llan xemsa i yesɛan leɛdar a ccix. Xemsa. Leɛdar i yellan deg ccreɛ. Lmerḍ, aṭṭan, ɣur-neɣ lḥeml wa rraḍaɛ, ɣur-neɣ lǧuɛ wa lɛaṭec ccadidan, ɣur-neɣ kibar ssinn wa ssafer. Akka, rnu-yas tamsalt-agi fi d-nehder akka, yeɛni, nuzul dam lḥayḍ wa nnifas. Nezmer ad tt-nernu ɣer lmerḍ, xaṭer lfuqaha-nneɣ ṣennfen-tt deg lmerḍ, yeɛni. Win yellan d amuṭin, Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala yeqqar-d: "ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر". Amuṭin-agi, ɛla ḥsab xaṣṣatan ayen ara iqedder, yeɛni, ṭṭbib-is. U ma yella yezmer, yeɛni, ad ilawi ṣṣiyam, yezmer ad iẓum, u ad yili yettuqbel, ncallah, ṣṣiyam-ines. Kif kif lmusafer. Ssafer daɣenni ɛudr min leɛdar ccerɛiyya, deg lmadhab n Limam Malik, min lmustaḥab ad iẓum yiwen atna ssafer, d lmustaḥab. Walakin fi ɣayri Ramaḍan, d lmekruh ad iẓum yiwen atna ssafer. Ma yella ssafer ɣayr caq, akka i d-nenna, yeɛni, fi cehri Ramaḍan, yezmer yiwen, yeɛni, ad iẓum, u ad iṭṭal ɣer liḥala-ines nettan, ma yella yezmer ad ittarra ussan mbeɛd Remḍan s sshala. Fa, yeɛni, yezmer ad yečč, u ad ten-yerr mbeɛd, u ad yawi lfaḍilatayn, ad yawi belli iṭebbeq rruxṣa, yeɛni, i d-yefka Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, u ad yawi, yeɛni, lajer n ṣṣiyam-nni asmi ara ad t-yerr. Ma yella yufa iman-is, yeɛni, d lɛebd ameɛduz, d lɛebd i yettṣewwifen, i yeqqar ar umbeɛd, ar umbeɛd, yeɛni, yestehzay, i wakken ad irr umbeɛd ẓẓay fell-as, i wakken ad irr ussan-nni i yečča akkenni, fa lafḍel lahu, yeɛni, deg lmadhab-nneɣ, annu ad iẓum, ɣas a Ṛebbi d amsafer i yella, ɣas a Ṛebbi tella ciṭṭuḥ n lmacqqa. Win yellan, yeɛni, tameṭṭut i yellan s lǧuf, i yellan s tadist. Waḥid tmeṭṭut i yellan tessuṭuṭ, yeɛni, aṭufan. Kadalika, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yewḍeɛ fell-asent, yeɛni, ṣṣiyam, zemrent i wakken-nni ur ttẓummunt ara, yeɛni, wa ad xellfent, ncallah, asmi ara stafent, asmi ara yekkes lɛudr-agi daɣenni. Walukan lɛudr-agi idum 3 snin, 4 snin, matalan, terfed s tadist, umbeɛd tessuṭuṭ, umbeɛd terfed s tadist, umbeɛd tessuṭuṭ, wahakada txellef, walakin ad qqimen fell-as ɣef yiri-s arma d ayen, yeɛni, yeḥbes lɛudr-nni fell-as. Wamma lɛebd ara yilin, yeɛni, kadalik iɣleb-it Remḍan, iɣleb-it, wa nwali, iɣleb-it fiɛlan, yeɛni, xaṣṣatan tura nhedder, mačči kan i tmurt-nneɣ. Llant timura i yettẓummun arma d 19 n ssaɛa, arma d 20, arma d 21 saɛa, a ccix. Subḥan Allah. Fa ida bih, yeɛni, ma yella yiwen iṣab-it fad mliḥ, iṣab-it llaẓ mliḥ, atan, yeɛni, ad imsek, ad ixdem limsak, arma d anda yewweḍ lǧehd-is. اتقوا الله ما استطعتم. Wa ad yečč i wakken-nni ur ixeddem ara kra n lmaḍerra, yeɛni, i yiman-is, i lǧetta-ines. Kabir ssinn daɣen, d win i yellan, yeɛni, ihzel, yesguma, ɣas a Rebbi ur yesɛi ara lehlak, ɣas a Rebbi ur yesɛi ara. Waynama ur yezmir ara, yeɛni, ad ilawa ṣṣiyam, fa fi hadihi lḥala daɣen yesɛa lɛudr i wakken-nni ad yečč. Balak i tedwilt i d-iteddun ad nefk ttefṣil, yeɛni. Ad k-yeɛfu Rebbi, a ccix, xaṣṣan timsal iḥwaǧ lɛamma lɣaci, mendad, aggur n Remḍan i d-iteddun, ncallah d aggur n lbaraka. Amin. Ad ɣ-id-yaf ṣṣeḥḥa, ad ɣ-id-yaf lehna. Kečči ad d-uɣaleḍ ad nkemmel timsal i d-iqqimen. Kunwi ay atmaten, qbel ad nsali tadwilt, daymen ad d-nesmekti l'adresse, l'email tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil i nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.